Tere jälle kõigile, tere tulemast taas vaatama või kuulama spordipanustamise teemalist saadet. Petime, mina nagu ikka Oskar Taimla ja saadet teeme nagu ikka Andre Sokolovi ja Kristjan Häteroga. Meil on siin ainult nädal aega nüüd, oli vahet eelmise saatega, et midagi liiga põnevat ei saanud juhtuda, aga Kristjan, eile me veetsime koos aega ühel mälumängul, kus siis sai napilt esikoht maha mängitud, aga see selleks. Seal me kohtusime vana sõpra ja tuli välja, et sult tuldi nõudma ühte kihlvea võlga, mille sa siis 8 aastat tagasi kihla vedasid. Kas sa tahad vaatajatele ka rääkida, et millise kihlveo sa 8 aastat tagasi kaotasid, mis nüüd siis realiseerus? No kui sa arvad tõesti, et see on nii põnev lugu, siis ma võin jätkata seda, et jah, et oli endal see panus täiesti meelest läinud, aga vana töökaaslane ja sõber siis meenutas mulle, et aastal 2019, kui Mourinho oli Tottenhami läinud, et siis ma tegin panuse, et järgmise 5 aasta jooksul Tottenham jõuab vähemalt 2 korda meistrite liigas poolfinaali ja kui ma eksin, siis nad järgmine aasta jõudsid kohe finaali ja ma juba mäletan, et ma jõudsin keksida tees, et see pett on põhimõtteliselt kotis, aga eile selgus, et seda teist korda ei juhtunud ja nüüd on nad sootuks seal pigem relegation zoonis, et võib-olla võistlevad championshipi tiitlist, et sellise peti kaotasin. Aga me tegime järgmise 5 aasta peale uue panuse ja ma panustasin, et Manchester City võidab vähem kui 6,5 karikat järgmise 5 aasta jooksul Inglismaal. Andre, anna hinnang sellele uuele kihlvele. Mis sa arvad sellest panusest? On ta järgmise 5 aasta jooksul? No League Cup included, Community Shield ei ole ja meistrite liiga on ka sees. Ma arvan, et pigem meeldib. Under 6,5. Ja et see, ma arvan, et City on nagu lähevad kergelt nagu sellisesse rebuild phase'i ja eks seal ju need vanad... Viimase 5 aasta jooksul, kus nad olid võitnud 8. Ja noh, see on ju ülidomineeriv aeg nagu selles mõttes, et tegelikult neid tiidlid pole isegi, neid karikaid ja asju, neid pole nüüd ka nii lihtne võita, et noh, reaalsus on sul see, et sa finaalis oled ikkagi mingi suht iive nootsiga, kui sa seal Liverpooli või mingisuguste Arsenalide vastu nagu mängid, et... Aga kui sama liin panna Arsenalile, siis... Oi, see on over easy, noh. Nii mitu nad viimase 20 aasta jooksul on võitnud? No paar FA Cupi on tulnud ja liigatiitlit. Üks tuleb võib-olla varsti juurde, et siis sellest saame natuke hiljem rääkida. Aga okei, nagu ikka meil kombeks on olnud, siis meie armas sponsor Coolbet, kelle logol on jääkaru, mida ka mälumängul küsiti ja see meile ei meenunud. Igal juhul jääkaruga Coolbet on pannud meie vaatajatele loomulikult välja ka see saade väga mahlase auhinna. See auhind on endiselt 500 € otse Coolbeti kontole. Selleks, et saada võimalus siis võita see 500 €, ei pea midagi muud tegema, kui leidma üles Petimehe spordipanustajate Discordi, leidma üles Coolbetimehe alarubriigi ja sinna siis panema screenshot ühest vähemalt 5 € panusest Coolbetis koos omapoolse selgitusega. Teil on aega seda teha veel 27 minutit, 18:30 pannakse see lukku ja siis saate lõpus me selle loosiga ära teeme. Kui keegi taha midagi sissejuhatuseks veel lisada, siis hakkame vaatama, et mis spordisündmused meid ees ootavad. Tulevased spordisündmused. Siin kommentaarides muidugi kohe nagu kritiseeriti, et 5 aastaks pett lukku panna, et seal, kas see... Aga see on selline pett sõbraga, kus keegi pane mingit raha sisse, eks ole, et see pett on lihtsalt õhus, et sul ei ole steiki, sul ei ole nagu... Ma kuulsin ka, kuidas see oli, et kumbki ei suuda meenutada, mille peale see kihlvetis oli. Seda küll, jah. Ja siis ongi nagu lahendus on see, et nagu nende pikaajaliste panustega on alati nagu see küsimus ka, et nagu inflatsioon, vaata, see ühel poolel väärtus ära. Näiteks minul ja Kristjanil on üks panus, mis siis setlib aastal 2031 ja võib-olla see nimi ei ütle osadele mitte midagi, aga see panus on siis selline, et kas Martin Jurtab saab kunagi Eesti koondisest mängida, et... Ei, seal oli isegi punkti kirja. 7 punkti või midagi sökest. Mingi väike number, aga... Lisaks, et see pidi olema ka valikmängus. Ja valikmängus, jah. Nii-öelda ametlikus mängus. Aga näed, Petti setli enne kui aasta 2000... Ma ootan seda... Kui vana see mees praegu on? Müsteri auhinda. Mis ta on? Mingi meie vanune mees on. Lootus on ammu kadunud. See mees ei mängi üldse enam korvpalli. Aga ootame ära, millal Pett siis... Kunagi ei tea, imesi võib juhtuda, millal Pett setib. Aga jah, lahendus on see, et tuleb siis õllede peale lihtsalt kihla vedada, sest nagu õlle hind ajas muutub, aga õlu on ikka õluna. Õige, jah.
aga okei, meid on ootamas ees ja me oleme ammu rääkinud Champions League'i jalgpallist, et poolfinaalid on ees. Kristjan võib-olla koos Martin Abiga saab need otsid meile ekraanile ka. Ja eks me siis ootame neid ekraanile ja seal nad on. Et eks me siis pöördume Andre sinu poole kui meie paneeli jalgpallieksperdi poole, et kuidas otsid tunduvad, et kas suudad siin anda, arvestades seda imet, et Arsenal on 4 hulka jõudnud, et kas sa suudad siin üldse nagu objektiivselt mõistlikku juttu rääkida? No selles mõttes, et otsid on natuke valed jah, et Arsenal peaks siin selge favoriit olema, aga eks need bookmakerid ka alati tea. Aga ei, tegelikult võib-olla nii-öelda outride'ist, ma siin nende väravaküttide ja asjade kohta tegelikult ei oska nagu suurt midagi öelda, et outride'i otsid ilmselt on suht täpselt nagu nende qualify otside järgi nagu paika pandud, et selle semifinaali qualify on teada ja siis need potentsiaalsed viigi finaali match-up'id siis on siin paremal pool nagu ka olemas juba, et seal laias laastus suht keeruline midagi leida. Need on kohtumed finaalis, et jah, seal ilmselt on suht lihtne ka nagu välja arvutada ise, mis see outright võiks olla, aga võib-olla lähme nende mängude enda juurde, et seal on natuke huvitav rääkida. Ilmselt meil terve see kommentaarium on ka suht hyped, et kui siin arvamust tahta, siis ilmselt nüüd on aeg seda välja öelda, et mis siis... Ma julgustan kõiki ka, et ega me siin Kristjaniga liiga palju kaasa ei oska rääkida, aga ma usun, et kindlasti kommentaariumis on inimesi, kes oskavad rohkem, et mis arvamused Champions League'i puhul on? Et jah, see jalka üldiselt nii palju, kui me oleme Discordis olen ka vaadanud, see on suhteliselt populaarne alati ilmselgelt Oskari suureks kahetsuseks. Aga esimene mäng Arsenal PSG, no laias laastus ma tegelikult arvasin, et Arsenal tuleb veits suuremana favona, et see esimese mängu hind on tegelikult täpselt sama, mis Reali vastu oli kodus siis või see qualify odds ja arvestades, kuidas Arsenal Reali vastu nagu tegelikult ikkagi päris veenvalt nagu võitis, siis oleks arvanud, et Pariisi meeste vastu on nagu Arsenal veits suurem favoriit, aga ilmselt bookmaker on piisavalt tark, et ta ei lase ennast nii-öelda sellisel recency nagu biasel liiga palju mõjutada ja tuli siis suht samasuguste otsidega välja, et Arsenal to qualify peaks seal olema mingi 1-7 või midagi, 1-8, et laias laastus jah, ma mingisugust nagu väärtust küll seal ei näe, et kindlasti tuleb suhteliselt nagu tasavägine. Stiili poolest on nagu Arsenali peaks see PSG nagu sobima ka, et sarnaselt Realiga see Arsenal saab ka võib-olla seda natuke rohkem nagu istuda, et ei pea nagu ise, et kui liigas nagu võrdluseks tuua, siis Arsenalil see hooaeg kõige rohkem nagu probleem olnud just meeskondade vastu, kes on nagu nõus lihtsalt istuma hästi sügaval palliga, et sellepärast on ka hästi palju neid viike, strikerid pole, kes seal nagu mingi tühjast kohast neid väravaid välja imeks. Ja Champions League'is on see olukord natuke teisiti, et nii Real kui ka eelmised vastased kui ka PSG, et need meeskonnal tegelikult meeldib palliga ju mängida ja seal on suhteliselt okei. Meil vahepeal, me saime teada, meil oli vahepeal nagu väike eetri katkestus. Okei. Et ära siis suuri lääge tee, muidu... Aju ei tööta. Aga jah, et nagu Champions League'is ei ole nagu seda probleemi, et Arsenal saab seda nagu ära anda, saab kontra peale mängida ja saab nii-öelda oma teravusi seal luua, et kahjuks mul mingit panuseid seal ei ole, aga kui ma peaks midagi panustama, siis ma ilmselgelt panustaks Arsenali võitu, kui ma peaks panustama. Aga teises paaris mulle väga meeldib Inter ja ma ilmselt ka panustan seda, et mulle tundub, et see Barcelona on... Sa panustad siis selles qualify või... No jah, kui peaks nagu panustama, siis panustaks, et mõlemal juhul ma näen, et on okei, et double chance on 2-22 esimeses mängus ja qualify on, nüüd on vastuse võlgu, ma ei tea, aga nad on igatahes päris normaalsed underdogid. 2-45. Et see mulle tundub, et see Inter on nagu stilistlikult on kindlasti ebameeldiv vastane ja nad nagu Bayerni vastu näitsid ka, et see
seal oli ka, Inter oli underdog, aga noh, lõppude lõpuks juhtus ikkagi, et nad hoidsid ära ja kasutasid võimalused ära, et ma mänge nagu ei vaadanud seal, aga mul on tunne, et see Barcelona on nagu praegu päris nagu kõrge haivi pealt tulevad, et liigas neil on okeilt läinud, nad tõmbasid Dortmundile seal 4 tükki kohe esimeses kodumängus, kuigi nad teise nagu kaotsid ja noh, seal ilmselgelt mindi nagu pehmemalt peale, et ma arvan, Barcelona on kergelt ülehinnatud ja olen ka küsinud inimeste käest, kes siis vaatavad natuke rohkem jalgpalli kui mina ja et see Inter on kindlasti ebameeldiv vastane ja mulle see 2-22 täitsa meeldib. Me vist enne nagu tegelikult omavahel üldse ei kooskõlastanud seda, ei rääkinud läbi, mis meil on arvamus on. Ma tean, et seesama mälumäng, millest me rääkisime, et Kristjan, sina said infot, et ka mingisugused šarbid väidetavalt on just nimelt Interi peal. Nii, ma tõesti kuulsin, et pigem sellisest okeist allikast öeldi, et ühele Šarbile oli väga meeldinud, mitte väga meeldinud, aga nii palju sul see lihtsalt mingi autorit meeldida poolfinaalis, et 5-50 Inter, et ma nägin siin Kuulbets isegi 5-75. Ma huvi pärast lähen vaatan kiiresti, et mis see... Siin muidugi... Ilmselt võiks mingi betfairi vaadata. Siin kommenteeriti ka vahepeal, et me seda CL-i beti, et tegelikult me ilmselt nagu isiklikust vaateväljas siin on, see on selline nagu rohkem fun beti nagu bet, et ilmselgelt siin nii-öelda seda financial advice'i CL-is nagu ei julge anda, et... See suurt väärtust nagu ei leia, aga... Ja need hinnad reaalselt ikkagi tegelikult olid juba peaaegu mingi 1,5 nädalat tagasi väljas ja noh, seal on nagu seda volüümi ilmselt nagu lõpmatuseni, mis sealt nagu rahad läbi käivad, mis seda hinda kujundavad, et... Aga just see Interi ongi, et see, mis Kristjan läks rääkima, et see 5.50 on, et see 5.75 ongi nagu top price sellistes olukordades Kuulbetis, et tahtsid midagi lisada, Kristjan, selle, et... Ma ise natukene vaatasin seda Bayerni, mitte natuke, vaid esimest mängu Bayerni Interi vahel vaatasin, kus Inter seal võttis Bayerni enda kodus ära, et minu jaoks oli päris impressive mäng tegelikult, et alguses jäid natukene võib-olla rongi alla 20-30 minti, aga peale seda nagu said kaitses asjad paika ja nagu kontrates sealt Turam ja Martínez nagu ees väga hästi meeles. Ja no nüüd see siin nädalavahetusel Inter kaotas nagu 0-3 linnarivaalile ka Milanile, et mul on tunne ka, ma nägin ka seal bookides oli kerge nagu adjustment kohe Barcelona suunas. Tegelikult ei tohiks mõjutada. Ja ma laias laastus arvan, et see on jällegi selline mingi recency bias, mis tegelikult on suht lamp, et tegelikult kui ma vaatasin mingid advanced stats oli põhimõtteliselt suht võrda mäng ja noh, lihtsalt vahepeal on niimoodi, et vastasel läheb sisse, sul ei lähe. Siis lisaks kõigil, kes on ilmselt CL-is on võib-olla natukene raskem liigale keskenduda, Arsenal ju ka. Ja see oli karika mäng ka veel lisaks, et seal... Aga meil on siin Wolfi on kommentaar, mis on taaskord et andke kommentaariumites teada, et kas teile, mis panused teile meeldid, aga Wolfi on siin teinud sügav analüüsi, et kuna viimased 5 korda, kui Paast on surnud, siis sellel aastal on Inglismaa klubi CL-i võitnud, et ma saan aru, Andre, sellise analüüsiga peab sõitma, sest et... Kui sellist analüüsi oleks näinud seal meie kommuunis, kus me saame raha välja anda, siis... Okei. Seda ei pannud tähele, aga ma ei välista, et seal ei näinud. Ma ei näinud. Wolfi võib parandada seda, kui seal on olemas, siis ma võin muuta oma arvamust, kellele ma selle 25 € annan, juhul kui 500 purakat ei tule. Juhul kui. Et see on minu masti analüüs. Ma seda mingi Paavsti analüüsi nägin, aga ma muidugi ei näinud, et see raha läks tänu sellele Arsenali peale läinud, et tundub, et seda änglit on kasutatud erinevas suunas. Et see, aga jah. Üldiselt muidugi tõsiselt öeldes, et see on keegi valesti aru ei saaks, siis see on muidugi täiesti olematu nii-öelda ängel. No ilmselgelt, aga ma arvan, et siin on võib-olla kindlasti mingis inimene, ma arvan, juba häbenema võib-olla, kes ei ole nii kogenud, arvab, et see ongi nagu mingi päriselt võib-olla mingi seos. Ja see on umbes sama nagu, et umbes Euroliigas pole mitte kunagi esimene siid võitnud Euroliigat. Umbes ma sellepärast ei pane olümpiaakse peale. See on tegelikult nagu täiesti... Absoluutselt. Ma ei oska seda kuidas sõnastada, kas oskad seda kuidagi sõnastada, mis selle asja nimetus on? Ei no sa mõtled siis selle nagu arvamuse, et mingite suvaliste statistikatega, mille ei ole tegelikult mingisugust sõnasta. Hea küsimus, ma ei oska. Ilmselt on sellel mingi nagu konkreetsem nimetus ka, aga see on ilmselgelt nagu täiesti vale, et selle pole mingit seost nagu selle aasta nagu satsiga, et siukseid nagu mingid suvalisi ajaloolisi, mingid aastakümne taguseid trende nagu mingi niimoodi lugeda päris nagu ohtlik. Jah, aga kui me just kellegi midagi veel CL-i kohta ei ole öelda, siis
võib-olla liigume veel ühe spordi juurde, mida me võib-olla ise nii väga võib-olla igapäevaselt ei jälgi. Ei saagi iga päev jälgida. Aga sina harrastad seda ise iga päev liikluses? Liikluses harrastame me enamus seda. Pluss meil on ikkagi väga-väga tugevad allikad, kes oskavad igasugused panustamis. Ralliallikad on head. Häbenevad saatesse ise tulla. Ja, et ühesõnaga meil on üks suur, ta on Paavo väga hea sõber, ma tean. Paavo on temalt palju nõu saanud. Aga mees ise kahjuks külaliseks ei olnud nõus tulema, et me kutsume üles ikkagi läbi saate-eetri teda ümber mõtlema, aga seniks me siis vahendame tema arvamusi enda suu läbi. Et võtame siis WRC ette ja meil siin täna oli siis testikatse, kus siis Kalle Rovampera, kui ma ei eksi, oli kõige kiirem ja oli väga kiire. Ja nüüd siis võib-olla, mida me arutada saame, on võib-olla alustuseks nii palju, kui me teame, on ju muidugi, et kui palju need nagu testikatse tulemused, sa võib-olla, Kristjan, on ju ka F1-st nii-öelda nagu mingisugust malli võtta, on ju, et need testikatse tulemused, kui palju kui tähtsad nad on ja kui palju nad peaksid ootuse mõjutama. Me varsti jõuame sinna, et me toome esile siis 2 Eesti kihlvekontorit, kus üks põhimõtteliselt ignoreeris testi tulemusi ja teine sportsbook, mis siis nagu väga tugevalt nendele reageeris. Ma pöördun kõigepealt Kristjan sinu poole ja siis Andre võid ka oma arvamuse avaldada. No eks mingil määral on see, laias laastus sa ei pööra sellele tähelepanu, aga kui see võib-olla tulemused on nagu väga risti versus nagu nende ootustega, et siis nagu rohkem, et ma võin F1 poolt nagu öelda, et siis kui on nagu väga nagu mingi ekstreemne vahe, et siis nagu ilmselgelt pead adjustima. Ja F1 on muidugi ka natukene nagu põhjapanevam see, olenevalt muidugi sellest nagu, kuidas see treening on läinud, et kas seal oli punaseid lippe, kui palju seal ringe tehti, et üldiselt seda pikemat nagu sõitu palju ringe korraga, nii-öelda seda race pace'i tehakse üldiselt teisel vabatreeningul, et see nagu näitab rohkem, et inimesed kipuvad vaatama tihti seal treeningul seda nii-öelda kõige kiiremat ringiaega, kui sa võtad flashcore'ist lahti, sul on see edetabel ees nagu 1, 2, 3, vaadatakse seda ühte ringi. Seal ei pruugi mingit konteksti üldse olla, seal enamus tiimid teevad võib-olla proovivad 1-2 korda teha seda kiiret ringi, osad võib-olla isegi ei tee seda kõige pehmemate reffidega, eks ole. Seal nii palju nüansse, võib-olla kellegi see üks ring, keegi ei rajal ette. Sul on 20 autot korraga, seal treeningul jäädakse väga palju ette. Keegi tegi ühe sõiduvea, eks ole. Et F1 võib olla väga-väga petlik ja ma ise arvan, et üldiselt bookmakerid pigem nagu reageerivad üle sellele. Aga see oleneb tegelikult olukorrast. Mõnikord sa võid leida ka sealt nagu häid asju sellele treeningu pealt. Aga sa pead oskama seda ise konteksti panna, et ma ise niivõrd proovin neid jälgida, aga see on nagu suht ajamauks ja sa pead nagu keskenduma, mis ei ole nagu väga põnev, see on nagu suhteliselt igav. Et jah, laias laastus ma ise olen aru saanud, et rallis ka nagu, et see üks test, see on suht lühikene see katse, eks ole. Et Kingo Footsil siin ei jää midagi kahe silma vahel. Tal vist on see raha, mida tahab kohe laiaks lüüa eelmisest. Mees võitis 5 sotti ja kohe valmis siin panustama. Aga ühesõnaga, ma ei tea, mina arvan, et see testikatse nagu liiga palju ei näita, et nagu ja me sõbraga arutasime ka seda, et see nagu minu jaoks tundub loogiline, et see üks sõit nagu muidugi selles mõttes see olukord täna on selles mõttes huvitav, et see on uus ralli, mida ei ole varem sõidetud, Kanaaride ralli on esimene asfaldiralli see aasta on uued autod, keegi ei tea, kuidas seal nagu asjad on, et võib-olla nagu selle pealt see võiks natuke rohkem mõjutada, kuna seda unknown'i on nagu rohkem, et need otsid võib-olla pre-ralli, nad ei ole nii nagu nad ei ole nii confident, eks ole. Kui sul on mingi 4. kruusaralli suvel järjest, siis sul on tegelikult need jõudude vahekorrad juba rohkem paigas, mingid sarnased rallid. Aga nüüd on sul esimene asfaldiralli, uus ralli, sa võib-olla ei tea, et selle pealt on võib-olla natuke ausam, et võib-olla see tõde on kuskil seal kahe vahel, eks ole, et ma ise kindlalt ei tea, aga meie sõber siis arvas, et see üks... ma võib-olla lihtsalt küsin Andrek ka ennem, et ongi, kuna me jõuame sinna, et antud juhul oligi see, et Schoolbet ei reageerinud üldse ja siis Olibetis olid suured reaktsioonid, kui sina näiteks annaksid juhised oma treideritele sellises olukorras, et kui palju... No selles mõttes see WRC on nagu natuke... kuidas ma ütlen, nagu nišš sport selles mõttes, et ma ei ole nüüd ilmselgelt,
tavaliselt on sellise asja jaoks, kes seda treidib, on mingi inimene, kes üldiselt nagu on nagu selles maailmas sees ja pigem nagu teab, et minu jaoks pigem üllatav, et nii suured vahed tulevad nagu, et üks bookmaker reageeris nagu räigelt ja teine reageerinud üldse. Et aga mina pigem oleksin ka siin Kristjaniga nõus, et see kuigi ta nagu rallis nagu mingi näitaja ikkagi on, siis ta on nagu üks lühike katse, sa ei tea nagu mis nii-öelda... See on isegi, mis selle katse, konkreetselt selle sõitja või auto eesmärk sellel testi? Jaa, täpselt jah, et võib-olla seal nagu tiim vaatab mingeid asju, kuidas auto nagu käitub või kas nad on mingid seadistused teinud, et seal modernses võidusõidus ikkagi see nii-öelda data analüüsimine või see on nagu ülisuur osa, et seal mingisugustel meestel jooksevad mingi 1 miljon graafikut nagu ees, et kuidas auto reageerib teatud asjadega, siis nad võib-olla vaatavad, et teevad mingit ongi reaalselt nagu practice run nagu veel nende jaoks, et ma pigem reageeriks ka vähe, aga võib-olla Olibets oli nagu põhjust arvata, et nagu Kristjan just mainis ka mingi counter argument, et võib-olla tõesti siis arvati, et see oli nii suur purakas, et siis nii see täna on ikka meil kommentaarium on suht hiiteris täna jah, et see, aga jah, et võib-olla siin, kui Olibet arvas, et see on tõesti teadmatust on nii palju, et on vaja kohe agressiivselt reageerida, võib-olla, me ju seda tegelikult ei tea, et äkki nad said ka kohe siis mingisugust raha sinna, mingisugust raha, mille arvamust nad siis kõvasti hindavad. Discordis meil seal oli minu arust Kalle Haip oli päris kõva. Et väga huvitav on nüüd näha, kuidas see läheb, aga ma pigem ise kalduksin siin Coolbeti poole, aga siiski mainides, et tavaliselt sul on mingi inimene selle jaoks, kes sulle ütleb, et kuula mind nüüd ja rahune maha. Võib-olla siis Kristjan saab siis selgitada, et see allikas siis, kellega me rääkisime, et kuhu poole tema arvamus siis selles olukorras läks? Sa tead isegi, et tema oli nagu selgelt Coolbeti poole peal, et see tema jaoks see Kalle adjustment siin näiteks võit on 2.85 Olibetis, Kalle Roompere võit ja Coolbetis on 4.50, et päris suur vahe, et seal kõik sellised Kalle marketid, kõik head-to-headid kõikide vastu, mingid katsete võidud, top 3 ja nii edasi, et no minu jaoks, ma nagu rallit jälgin niimoodi, ma see aastal on natuke rohkem jälginud, aga ja no loogika ju on see, et esiteks Kalle ei ole siin selle uue autoga nagu peale seda ühesastuspausi üldse hakkama saanud. Ta on kõikidel rallidel olnud üpris aeglane, eriti nagu enda kohta arvestades, tal nagu varasemalt oli siis favoriit ja oli keskmiselt kõige kiirem, et ja nüüd on siis nagu asfaldiralli ka, mis ei ole tema trump olnud nagu varasemalt versus Cruza rallid, et selle pealt juba tundub ka nagu imelik näha Roomperat 2.85, kus sul on siin nagu Neville ja Ogier mõlemad, kes on ajalooliselt nagu olnud kõikidel asfaldirallidel väga tugevad, et meie sõber oli nende poolt, ma ise tegelikult eelmine nädal arvutades ütlesin, et Neville nagu mulle meeldib, et Olibetis on jah näiteks Neville'i top 2, 3.15 Neville'i top 2 ja Coolbetis on 2.30, et väga suur vahe. Jah, suur vahe, eks see on arvamuse vahe, aga siin saab arbi mängida ka. Ma siin nagu, muidugi kui siin Kalle vastu minna, siis peab olema ettevaadik, et ära nüüd nagu kõiki marketid minna pakkuma, et sul läheb steik võib-olla kokku väga suureks, et aga jah, mingid paremad kohad võib-olla välja valida, et see... Siin võib olla veel Neuvilli kasuks, et ta käis kellegi koos Hispaanias ka ühel nii-öelda pisemal nagu rallil enne juba sõitmas, et võib-olla tal on nii-öelda tingimustega on nagu paremini kohanenud, et ilmselt see annab ka natuke juurde, et Evans oli ka selleks. Ja Evans oli ka, et siin üldiselt on, eks me oleme kõik nõus ja meie super sharp source, et ta soovitas igal juhul seda Neville'i 3.15 top 2. Laias laastus, kui sa võtad Olibeti Neville'i võit 7 muidugi ka. Absoluutselt kõik marketid Neville'iga, mis siin on, et sa võid hakata minema siin Neville head-to-head Roompere vastu, mis oli 2.55 äkki oli Olibetis. No lõpuks on see, et kui see ängel on see, et Neville on underrated, Roompere overrated, et siis nagu 2.55 isegi, jah. Et siis kõik need marketid siin nagu kujutavad endast väärtust, et nüüd see ongi see koht, et kuidas sa nagu doseerida seda, et sa nagu, mulle endale iseenesest meeldib sellist, võib-olla arutamegi seda, et kuidas sellistes olukordades käituda, et kui sul on nagu mingisugune väärtus leitud,
ja ütleme, ega need limiidid ju väga kõrged ei ole siin, on ju. Kui ma isegi täna vaatasin Olympiatist üle, mis maksbetid olid, et limiteerimata kontol on see siiski ikkagi mingi 100 to win, mis on täitsa okei limiit. Aga et kuidas seda nagu doseerida, ma ise olen nagu enda jaoks mõelnud, et variatsiooni vähendamiseks, kuigi see on ikkagi, see korrelatsioon on ikka nii suur, aga lõpuks ikkagi natukene variatsiooni vähendamiseks, sa saad siis nagu neid erinevaid marketeid võtta võib-olla siis mingi 0,2 uniti kaupa vaata ja nagu panna kokku, et siis sa ei pea panema näiteks kõik, et sa paned kõik Neville top 2, 3-15 on ju, paned oma suure beti ära, et sul pigem nagu sa hajutad seda. Ja ma saan aru, et erinevaid sõitjaid, et muidu Neville seal sõiduviga, tehniline rike, mingi nii-öelda ebatõenäoline asi juhtub, et siis ei ole nagu sul see hea pett kohe nagu kõik, ütleme, kui see riid on hea, siis ei ole see hea riid kohe nagu täiesti läbi omadega, et ma olen nõus, et ma hajutaks siis nagu, kui on võimalus erinevaid marketeid, et mis meil veel teid soovitas ka veel Ott Tänak Neville'i vastu. See on nagu võiks öelda Isamaa pett. Isamaa pett, jah, aga Coolbetis on nagu selgelt madalamad, et mis see 2.55 oli betis Neville versus Roompere ja kui siit keegi oskab näha. Aga kirju... Neville Tänak, ei, sorry. Võt, kodudes... Siin 1.85. Siin on isegi Neville on kerge favoriit ja 2.55 see on nagu päris... No, kui me eeldame, et Coolbet on nagu nii-öelda õige otsiga, siis see value on tegelikult päris suur, et... Aga nüüd ma toon nüüd üks teise küsimuse, et siin nüüd antud turul on ju, et siin antud turul oleks võimalik ka siis, ma usun, meie vaatajad teavad, eks me oleme varem seda puudutanud, mis asi on arbitraaž panustamine, on ju. Et kas see sellises olukorras nüüd, kui sina panustajana, et kas sa pigem siis läheksid seda arbitraaži, no oletame, et mingid limiite sul ees ei oleks. Okei, no päris nii ei saa ka öelda, aga no ütleme, et limiidid oleks suuremad, ütleme, et mingi 500 võita ühe konusele. Et kas sa läheksid arbitraažiga sealt seda kindlalt profitit endale võtma või sa ikkagi nagu, sest me oleme rääkinud seda, et lõpuks väärtust panustada on pikas perspektiivis kasumlikum, kui võtta see. Ja no kui mul on tugevam arvamus selle marketi kohta, et see nii-öelda üks pool on õige ja teine pool on lihtsalt vale, siis ma petin ainult ühte poolt. Aga kui ma võib-olla ei ole nii kindel ja arvan, et võib-olla see tõde on võib-olla kuskil seal kahe vahel, et siis ma nagu petiks mõlemale poole. Aga antud juhul? Aga antud juhul ma petiks ainult Olipetis, et ma usaldan enda sõpre ja ma nagu nii palju, kui sellest võib-olla kasu on, siis mu enda loogika nagu toetab ka seda, et see Roompere hype selle shakedowni pealt on nagu ei ole seda väärt. Overall muidugi see arbitraaž pettimine ma nagu, see minu arust on nii nagu veits ülehinnatud, et reaalselt, kui me siin räägime, siis... Kui sa räägid nii suurest arbitraažist, et siis sa nagu saad nagu... Jaa, aga reaalsus arbitraaž pettimine, need, kes teevad seda ülisuurt, seal nad võib-olla leiavad mingi 1-2 prossa ja siis nad tahavad ju, see esiteks on väga keeruline. Aga isegi, kui sa saad näiteks 1000 eurot peale, 1-2 prossa on 10-20 eurot, et siis me räägime nagu mingisugusest millest me räägime, on ju. Aga see point, nagu kui sa oled arber, siis sa esiteks sa siidki mingid suuremaid liigas, kus on suuremaid limiidid, sa teed seda suurelt ja sa teed seda ka süsteemselt, see ongi su nagu... Sa grindid seda. Ja sa grind, sul ongi mingi süsteem, ja paljudel on tänapäeval ju need arbbotid, eks ole, mis teevad sul selle töö sinu eest ära. Aga ütleme, see pre-match arbitraaži pettimine, ma arvan, et ei olegi üldse nagu nii suur teema, et ma arvan, et see on rohkem laivi teema. Seda on vaja laias laastus teha nagu botiga või siis vähemalt niimoodi, et see on mingi notification. Ega keegi ei käi kuskilt eraldi üksi läbi või nagu... See on nagu süsteem. Aga siinkohal, kui me räägime nii väikestest limiitidest, siis ma ei hakkaks nagu seda 100 to win nagu... Täiesti mõtet. See Coolbetis, ma ei tea täpselt limiit, aga sa ei pruugi nii palju peale saada, eks ole, et sa hakkad seal, ma teen endale kindlad 5 eurot. Eriti jah, et siin ütleme softbookides, kui me siin nüüd võib-olla mingi 3-5 välja jätame, et enamus kohtades limiidid ikkagi piisavalt väiksed, et suht keeruline on mingid ülisuuri summasid peale saada. Et ma pigem ikkagi alati soovitaks võtta oma see ühel poolt see väärtus ära ja kui sa ei ole kindel, siis ilmselt võib-olla pett ei ole ka väärt pettimist, et... Ja üks panus veel, kellel ei piisanud, siis ta soovitas, et sõitja, kes juhib peale reedest päeva, eks peale esimest päeva, Neville oots 6. Kuigi ta natuke mahlasemat ootsi ka siia juurde. Ja Coolbetis on oots 4 samal asjale, kui ma õigesti vaatasin. Nii sa ütlesid enne mulle, jah.
Maidi 2000 meie eelmise teema lõpetuseks ütleb, et arbitrage betting on tasuta Hesburgeri lõuna. Jah, võib-olla kui sa suurt teinet ei võta, et siis aga võib-olla nii kaua kui Kristjan Oots, et mis sa Oskar Hesburgerist arvad? Sul on väga tugev arvamus Hesburgerist. Ta sööb seda päris tihti. Ma söön seda tihti, see on mul kodu lähedal, aga nagu see on see, et nagu asi tuleb konteksti panna, onju. Et no ma ei saa aru inimestest, kes väidavad, et Hesburger on parem kui McDonald's, see on nagu lihtsalt valetamine. See on lihtsalt ekstra majonees. Kõik muu on halvem kvaliteet, onju. Ma olen nõus pigem, aga sul on nagu kuidagi väga tugev arvamus. Mul on väga tugev arvamus. Hesburger on nagu Keila ka, et võib-olla jääb meil aega veel kasvust ka natukene. Rääkides siin vahepeal Janek küsis, et Andre nagu on väsinud sellest raskest rahvaliiga treidimisest OpTibetis, et te panite rahvaliiga otsid üles, et mis värk sellega on, Andre? Võib-olla inimesed ei usu, et näita ongi nagu ma ei tea, kas ma olen kuskil nagu veel näinud, aga jah, OpTibetis siis pakutakse sellist asja nagu korvpalli rahvaliiga. No mulle eelmine nädal pöörati tähelepanu, et Olipetis olid rahvaliiga võrkpalli ja kui ma eksin, siis lausa mingi rahvaliiga meeste ja naiste. Et Discordis käis ka läbi, et Jackson bettis siis Olipets rahvaliiga. Et olen mänginud, et tore näha on ju, aga ja sealt ma tegelikult selle ideega sain, et OpTibet on teada-tuntult on korvpalliliiga rahvaliiga sponsor siis ka ja mõtlesime, et paneme otsid üles ja võta näpust, et üks minu kolleegidest mängib isegi eelviimastes, et Oskar Taimla, kes siis rahva tegelikult nõudlus oli, et me paneme Oskari 3-punktised ka üles, aga aitab rahvaliigas sekundi koos 10 punni panna. Aga Oskar mängib, aga Oskar, mis sa ise arvad nendest ootsidest, et kas need tunduvad sulle? No ma ei hakka siin kommenteerima, et sa ei taha. Küll, aga mida ma võin kommenteerida on see, et ma näen, et see on nagu insider trading, see on nagu veits, see on halb maik. Halb maik ja ma ei saa nagu kommentaar anda, et ma saan nii palju öelda, meie võistkond läheb kindlasti võitma. Aga sul on rahvaliiga 2024 särgid tehtud. Võitja. Jah, me oleme arvestanud sellega, et me võidame, aga ma ei kutsu üles inimesi enda poolt panustama. Küll, aga mida ma panin tähele, et ma mõtlen, et kas siis ikkagi sükksel asjal ei ole võimalik kvaliteetseid hindu panna, et te panite, et need hinnad on liikunud. Ma saan aru, et meie võistkonna peale võistkond on tugevamaks läinud, et millest selline ootside movement? Ootside move tihti tuleb sellest, kui keegi sinna panustab. Et rahvas usub eelviimastesse. Minusse. Saladus Loorial võin öelda, et ei olnud Oskar, kes panustas. Ei. Et see oleks ebaeetiline, aga jah, on mingit raha on tulnud ja kergelt adjustisime, et sellise tasemega mängude puhul on see küllaltki nii-öelda kiire see adjustimine ka selles mõttes, et see hindade kvaliteet ilmselt on seal suhteliselt selline, ütleme pehmelt öeldes. Põnev lugu, et meil vastaseks on vastasvõistkonnas mängib Gert Kanter näiteks, mis on väga huvitav ja ma arvan, et me oleme samamasti mehed, et kui siin inimesed nõuavad punktiliini, siis ma arvan, et Kanteri punktiliin oleks 0,5 ja minu punktiliin oleks 0,5. Ohoh, nii hull. Sa iseendale mänguaega ei kavatse anda? No ma olen jah, ma arvan, et mulle... Terve hooaeg sa oled seal küll mänginud, aga finaalides pigem päris mängin siis... Finaalides ma tõmban tagasi ja keskendun ikkagi strateegilisele coachimisele. Seal küsitakse nende maksakate. Ma olen ise Oskari all mänginud ja Oskariga koos mänginud, et minu teada ma ei ole kuulnud, et Oskar oleks kellegile maksakaid jaganud, aga ta jagab verbaalseid maksakaid. Need on küll juhtunud, et kas sa ei ole mitte... Tänapäeval on küll see nüüd lahku löödud, aga sa oled rahvaliiga läbi aegade tehnilistes vigades üks top 3 kindlasti, eks ole. Rahvaliigas kindlasti mitte, küll aga oli kunagi siuke liiga nagu Kossuliiga. Ja ainult Kossuliiga. Ja seal on esimesel kohal tehnilistes oli selline mees nagu Sten Jansson äkki, kes siis on Tallinna Kalevi võistkonna ja temal oli kohe poole rohkem, aga teisel kohal olin tõesti mina ja siin ma näen, et Wolfi nõuab, et Oskar saab tehnilise koefi 10. Oi. Sa läheksid konkreeti. Ma muidugi tahtsin ka siin inimestele öelda, et kui me siin räägime, et Oskar ei ole kunagi kedagi löönud, siis olen kuulnud, et aga Oskari rusik otsa on teised inimesed jooksnud, et sellist asja on sarnaselt siis meie enda korvpalliliigaga, kus siis ka vahepeal see rusikas pannakse kohtadesse, sa nagu kukud sinna kogemata otsa, et
juhtub ka parimatel. Viidates siis Peep Pahvile, et klaarime selle asja ka ära, et kas see Peep Pahvi 10 000 eurot karistus 6 mängu värst. Ma saan aru, et chatis ikka mingisugune mõll käib. Aga ühesõnaga Peep Pahvi 10 000 ja 6 mängu karistust. Kuidas me hindame, et kas oli... No ilmselgelt meil ei ole seda videomaterjali. Samas on täiesti, ilmselge kõik see rusika otsa kukkumised. Me saame aru, et midagi seal pidi... Me saame aru, mis seal oli. Pidi olema. Me saame aru, mis seal oli. Kristjan, ma annan sulle. Sul ikkagi Keila juured, et ma arvan, et sa oled kõige õigem inimene kommenteerimas seda olukorda. Et selle karistuse proportsioonid on nagu paigas. Mulle tundus see 10 000 nagu Eesti korvpalli mõistes nagu liiga suur summa. Ma toon korraks veel ühe võrdluse. Et sai Keila linnalt 100 000 eurot. See on 10% sellest. No see on väga suur summa. Ma olen harva Heino Endeniga nõus, aga tema arvas, et nagu see mängukeeld oleks võinud olla pikem ja rahatrahv lühem. Ma nagu ise arvaks. Kommentaariumis just öeldi sama, et 10 kilo palju, aga 6 mängu vähe. Jah. Et nagu ma saan aru, et on vaja tugev sõnum saata, aga see nagu see 10 000, see on nagu, ta on nagu reaalselt selline, et see on nagu, see on klubile nagu järgmises hooajaks, see võtab nagu jalad alt, et minu poolest bännigu see Pahv kas või kui terveks hooajaks ära, siis sa vähemalt sa ei tee nagu klubi, sa ei võta nagu klubist midagi ära, et Pahv võib omal neid asju organiseerida. Pahvi karistada rohkem kui nagu treenerit. Ma ei teagi, kuidas seal Kuulbetis asjad jäävad, ma eeldan, et ikkagi ta peab selle oma rahakotist, aga ma ei tea, võib-olla mingil määral, ma arvan, et teda nagu mingil määral toetatakse, et võib-olla mitte kogu raha, aga see on niisugune so-so, et aga igal juhul nagu see 10 000 on Eesti korvpallis. Ma tahaks öelda, et selle päägede mingi suurim trahv. Aga okei, võtame korraks äkki siis täna meil on teist saadet järjest, me saame rääkida Kalev Cramo ja Keila KK mängust, et kuna meil jälle on ikkagi saade intrigeeriv mäng täna, et jah, võib öelda, kas nii palju võib öelda, et ma arvan, et Keila KK selles seeres on nagu üllatavalt südikat vastupanu osutanud. Päris 50-ga pole saanud. Ralf Sats tõmbas 7-3 ära, et vaatame, mis selle Satsi punkti täna on. No Keila basket sai trahvi, okei. Makes sense tegelikult. Ei, kui me tuleme korraks tagasi, jah, ilmselgelt, et see trahv tuli ju klubile, aga selles, kui Peep Pahv ise tahaks, siis ta saaks selle omast taskust ka ju maksta, ta saab selle klubile. Aga ma nagu ei näe, et see 10 000 eurot on, ma arvan... No ilmselt ei ole liiga lihtne talle kuskilt leida seda. No ma ei tea, ma arvan, et see nagu maine kahju on ise juba nagu piisavalt halb, et see nagu... See 10 kilo... Jah, Keila ju tegelikult siin linna alt keegi ütles ka, et see on nagu nende jaoks on päris halb see nagu, et see oli uurimise ajal, et nad peavad nagu üle vaatama, et selle koostöö nagu ja... Super Mario siin ütles, et Pahv lubas ise maksta, mina seda ei usu ja Maidi küsis siin, nüüd läks just ära, aga tõstatati see teema, et kas see nagu, või no üldse selle Keila olukorrast, kui me räägime järgmine hooaeg. Kas me eelmine saade ka natuke puutusime või ei puudutanud, aga... Siin on täna on ikkagi... Ühesõnaga see Keila olukord, et kas me näeme järgmisel hooajal 2 Keila klubi, meil täna võttis Keila linnapea ka jällegi sõna meediavahendusel, et ilmselgelt Keila linn ei hakka 2 klubi sponsoreerima. No probleem on ka see, et tulevad ju valimised, kohalikud valimised sügisel, nii palju aru saan, siis võime jää püsima. Muidugi need otsused peaks varem kinnitama, et päris nii vist need asjad ei käi, aga ma ei tea, kuidas nad nagu saavad, et kuidas need asjad ajaliselt täpselt klapivad, et pigem jääb see ikkagi vana valitsuse otsustada ja uue hooaja toetused. Või kuidas neid toetusi, kas nad annavad kõik kohe või see on nagu mingi järk-järgult ja nad saavad võib-olla siis uus valitsus keerab äkki jaanuaris kraanid kinni, et selleks eriti kurb muidugi. Tsükliga nagu. Okay. Et seal siis on vaja nagu ette arvestada sellega, et jaanuarist võivad. Okei, aga lähme tagasi selle Cramo põneva seeria juurde. Jaa, ma tahan teada, mis Ralf Satsi liin on. Kas Kuulbet kahjuks ei paku Ralf Satsi, et selle koha pealt on arenguruumi, et Olipetis on minu teada see liin üleval ja Epic Betis ka, et mis ta oleks tahtnud Ralf Satsi overit või underit? Ei, ma oleks tahtnud tõstatada selle teema, et sellistes olukordades, no see oleneb liinist, jah. No ma arvan, et kui see oleks üks päris 6,5 liin ilmselt ei tule. Ma just mõtlengi, et kui see oleks 6,5 liin, siis ma tahaks nagu underit bettida, et aga ongi, et sellistes olukordades
me oleme rääkinud, onju, et kas see ülereageerimine nagu ka panustaja mõttevaadata, kui ongi mingi mees tuleb ja paneb sulle 7-3, onju, aga see on nagu kogu, mees on terve hooaja mänginud ja näitab, et see on nagu ilmselgelt fluke, siis. Kõik kirjutasid, et Epic 5,5. No eks see on suht fine line, eks see 5,5 tundub minu jaoks laias laastus päris. Õige liin. Jah, see Epic Bet muidugi kiidan, suutsid leida väga täpse liini talle. No ise lootsin, et saab äkki selle mingi 6,5 liini, et saab seda under. Ei, 6,5 oleks kindlasti, kuna see juba ka kaverdab tema nii-öelda palju punkte, kuna tal tuleb suur osa punktidest 3-3-st. Ei, mul, okei, see selleks. Okei, tahame me siin midagi veel kiirelt? Ma tahan küsida, et nagu et Rainbox siin sai failis nagu suurelt Selli vastu, eks ole, pole mingi küsimus selles. Siis nad tulevad Keila vastu, et no okei, teeme need asjad korda ja mängime paremini. Esimene mäng 27 palli kaotus Keila KK vastu. Et, millest enamus tulid 4. veerandajal, kui mäng oli? Ei, no enamus ei tulnud. 14 palli kaotus ei tulnud viimasel veerandajal. Neid oli palju. Eks lõpus tuli neid muidugi kõvasti juurde, aga nagu sellise Eesti nii-öelda esindusklubi Euroopa klubi jaoks mängida Keila KK, kes on sisuliselt ju amatöörsats, et kas nagu kas see sinu jaoks nagu näitab mingi Cramo nõrkust ka tulevikus, et on nad see aasta nagu nii-öelda haavatavamad järgmisest Rapla vastu seerias või finaalis siis Tartu TalTechi vastu või see Keila mängud on sinu jaoks täiesti nagu mingi treening, suvaline mäng nagu shakedown rallis, et sa ei pööra sellele tähelepanu? Ma arvan, et see on nagu shakedown rallis, et ma liiga palju selle tähelepanu ei pööraks. Siin ma veel nii palju ütlen, et see pallikaotuste arv on, et see kõik on nagu mängudünaamika, et kui sa mõtled sellele Keila KK kaitsele, siis see ongi selline aga teised klubid ei teeni, ei ole nii... Ja, aga see on, ma arvan, see on nagu paisutanud natuke seda pallikaotuste arvu üle, et kui su vastaskaitse mängib põhimõtteliselt sellist kaitset, et sa kas saad kindla korvi või palli kaotus. Et see protsentuaalselt need olukorrad, kus sa ei, nad kämblivad nii palju nendele... Ja, ma saan aru, aga kui me räägime keskmistest pallikaotustest, mis Keila vastu tehakse, siis need arvud ei ole nii suured. Teised saavad sellega paremini. Kas see, isegi peale Jonesi liitumist? No jah, no nii hull kindlasti ei ole seiski olnud Cramo keskmine kaks mängu. Ja kui sa räägid siin keskmistest, siis teised klubid on ju nagu palju madalama tasemel klubid. Cramo ju võiks suuta mitte palli ära kaotada, kui sa mingid sükest kaitset, et on palli kaotusi korrus, on ju tegelikult ju korvpallis ei ole tegelikult mõeldav nagu long term kaitse. Ma saan aru, kui sa saad üllatada mingit tiimi niimoodi, mingid olukorrad mängus, aga kui sa mängid niimoodi 30-40 minutit ja 2 mängu järjest ja sa nagu ei suuda nagu sükest asja ära lahendada, siis minu jaoks on see nagu Cramo puhul ikkagi nagu natuke, mitte muret, ma ütles nagu piinlik või nagu no ma arvan, et mehed peale mängu nagu ei olnud hea tunne neil. Ma saan, midagi head ei ole, aga ma nagu, kui ma oleks Rainbow, ilmselgelt sa nagu tõstatad sellele, aga ma nagu ei näe otseselt, et see nagu mingi ohumärk oleks. Et seal on nagu palju nüansse, esiteks on eelmine mäng Vaaks ei mänginud ka, ja me teame, et Cramol nagu tagaliinis ongi vähe. Teiseks Cramo nad mängidki rohkem nagu nii-öelda söödavad palju rohkem, mis on vähem nagu nii-öelda individuaalne ja sa paned juurde sinna selle Keila KK väga provotseeriva kaitsed, ma ei tea. Kas nüüd... Ilmselgelt siin on mingit lohakust ja üleolevust, ma arvan, kiire asi. Ka oskamatust palli põrgatada. Kui nüüd see Rainbowist rääkides, siis suht kindlalt nad toovad kellegi muu järgmine aasta. Ma ei ole nii kindel, sest ma arvan, kui nad Eesti meistritiitli ära võtavad... Rainbowki mul ainult üks asi on hea, et see võib kindel, et tema ei pane kellelegi maksakat. Selles võib... Ta on rahulik tüüp. Ta on väga... Ta paneb tupsi ja naudib. Aga enne kui me veel lõpetame, ma tahan lihtsalt ühe asja veel rääkida ära, et Viimsi võitis Tartut, kui üllatunud tõite. Et mina olin... Ma tean, et see, et kui see... Viimsi tegi väga hea esimese mängu, teine mäng sai kõvasti petitud Tartut, sest selle nii-öelda najal olid liinid väga madalad, oli 7,5, sai kõvasti pandud ja nüüd võitis siis Viimsi uuesti Tartut, suur üllatus võõrsil ja nüüd on uus mäng, ma ei tea, vaata, kas Ootsportalis või kuskil äkki on juba üleval, minu teada mitte. Ma ootan, et see liin ma eeldan, et see liin tuleb uuesti sinna kuhugi mingi 7,5 peale. Mina kavatsen seda 7,5 liini Tartut jällegi pettida. Ma arvan, Tartu on niisugune volatiilne tiim ja ma arvan, nüüd on nagu natuke punaseks aetud ka. Okei, nüüd on väljas, näitame, kus meil väljas on. 9 tundub, 8,5. Natuke kõrgem tuli 8,5. Okei, siin kommentaariumis ka juba, et 9,5 või 8,5 liin, et Epicus on 9,5. No see 9,5 on... No, mina mõtlesin peas, et see õige liin on 10,5, ehk siis ma ise 9,5 panustama ei lähe. Üks punkt vahet, ma ei... Eesti liigas ma niimoodi ei taha. Ma pluss, jah, sa küsisid, et kui üllatunud ma olin, või kas ma olin üllatunud, siis ma ütleks, et
ma olin nagu mõõdukalt üllatunud selles mõttes, kui sul on 15-punktine spreed, siis on matemaatiliselt on see väga ebatõenäoline, aga samas ma ei ole nagu mingi šokeeritud. Ma ei ole nagu, sest et esimese mängu oleks võinud Viimsi võit, oli väga tasamängine mäng, nad juhtisid seal lõppu ja teises mängus ma ütleks, et Viimsi lihtsalt ei saanud sisse ja viimasel veerandal nagu natukene see andsid alla ja lagunesid nagu seal rünnakul ära ka, et ma ei tea, see Tartu sats on siuke, et see, me võime ka kiiresti mainida, et mis see TalTechi vastu seeria otsid sa paneksid, ütleme. Mis ma paneksin või kus ma alates ma panustan? No pane mulle lihtsalt moneyline ja ma ütlen, kus ma näiteks mina panustan või Andre panustan. Okay. No mina ise, kui siin TalTech ja Tartu, kui TalTechi hind tuleks midagi 3-ga, siis... Mis sina ise paneks? Ma räägin pikalt. Ma ise panustaksin TalTechi, kui see hind algaks 3-ga. Ma ise arvan, et see õige Tartu oots võiks olla seal 2-6, aga kui ma oleks sportsbook, siis ma paneksin ta ikkagi natuke kõrgemaks, sest ma eeldan, et ikkagi casual money läheb Tartu peale. Ütleme, ma pakun sulle siis ootsi 2.75 TalTech to advance. Kas sa petiksid seda? Ma arvan, et ma petiks küll seda väikselt, mingi pool unitit. Et sa arvad, et siis Tartu ja TalTech ja Tartu vahe on... Kui sa võtad korra Coolbeti uuesti, võta näiteks outright winner ette, siis siit me selle järgi me saame natukene eeldada, mis see tuleks, et kui sa siin vaatad Tartu 5, TalTech 18, siis nagu see ütleb sulle justkui, et Coolbetis arvatakse, et see vahe on suurem. No ma ei tea täpselt, kuidas sa võtad, kui see on mingi 20% ja see on mingi 5%, see vahe ei ole nagu nii suur. See on nende kõrged ootside vahel, see tundub nagu suurem, aga eks ole näha, mis see head-to-headis nagu tuleb, sest no ma ütlen, pluss see võitja on see, et Tartul on ka suurem upside. No see muidugi matemaatiliselt võib-olla ei kajasta nii täpselt, aga Tartul on võib-olla upside nagu Kalevit rohkem üllatada ja pluss nad on see hooaeg siis nagu näidanud juba, et nad on nagu Kalevi vastu võitnud korra ja karikafinaalis napilt kaotanud, et võib-olla selle pealt see võiduots nagu Tartu on madalam, aga head-to-head TalTechiga, nagu sa ütlesid, on see volatiilne, nagu, siis mina nagu see 2.75, ma arvan, ma kuskil 2.6 pealt, 2.7 pealt nagu pool unitit ja ütleme, kui sa rääksid 3-st, siis see oleks ilmselt juba full unit. Minu valu läbi läheb seal 3-st, aga ma ise, mul nagu sisetunne ütleb, et ma ei tea, võib-olla siin meil traderid on ju vaatavad ja panevad kõrva taha, aga kui ei vaata ja ei pane, siis ma ise nagu ma eeldan, nagu see avatakse ikkagi nii, et ma saan TalTechi 3-ga petta. No, ma arvan, et ei saa. Aga eks siis näis. See oleneb sellest 4. tiimisi mängust ka. Kui nad võidavad selle 2 punktiga või nad võidavad 30 punktiga, see võib ootuse mõjutada tegelikult oma aegu. Shea muidugi küsib sult, et no me natuke jääme nüüd aja ette, aga teeme siis kiire, ma saan aru, et MM-ast on jutt, kiire MMA. Ma võin öelda, et... Ma kommenteerin ka siis, et Shea küsib Kristjanilt, kas mis Wellmakeri moneyline'ist arvad, et võib-olla pane ette, mis see oots on ka, et siis on konteksti. UFC Kansas, see on laupäeval üritus, kui ma oskan selle jalgpalli kinni panna. Shea ütleb, et moneyline on 1.92. 1.92. No selles mõttes, et see, mõned ei tea, aga tegelikult Plenty, kes on siis meil Discordis, on aastaid juba tegelikult avalikult oma nii-öelda tippe jaganud raha eest, et mina olen ka mõned kuud teda tegelikult teilinud ja selles mõttes ma olen selle panuse tema järgi juba ära teinud, et ega mul nii palju muud öelda. Ma ise mäletan seda Wellmakeri Contender Series'i fighti, kus ta oli väga impressive, et ja seda Simoni fight'e ma olen ka näinud päris mitmeid, et meenub see, kus ta seal Talboti käest sai korralikult peksa, et mulle nagu laias laastus tunde järgi, ma ütlen, et ma ise UFC-d nagu enda peaga pigem ei peti, aga lihtsalt enda mälu järgi, mis ma need fight'id olen näinud ja siis mulle meeldib, pluss siis ma ise olen nagu, ma arvan, et see Plenty on väga soliidne panustaja ja kui sa saad sama hinna või sinna väga lähedale, mis tema nii-öelda soovitab, siis seda tasub alati võtta. Aga okei, lähme teeme ise ka mõned praktilised panused. Praktiline panustamine. Võib-olla me siin klaarime ära, et kuidas meil see eelmise nädala praktiline panustamine läks, et sellega oli nii, et kui te võib-olla mäletate, siis olid siin tehnilised viperused, me ei saanud kõiki panuseid teha
ja siis me justkui tegime suusõnaliselt need, aga me lõpuks nagu praktiliselt neid ikkagi ära teha ei saanud ja siis meil nädala keskel tekkis võimalus nii-öelda saate eetri väliselt panused panna ära siis samas raamistikus, et Kristjan, näita meile vaatajatele siis, mis panused me panime. Ma saan aru, et meil on võimalus siin aasta esimene kombo hittida. Jah, meil olid seal TalTechi ja Coolbeti mängus mõned mängijate propsid. Võib öelda, et me natukene siis piusisime enda powerit, et tavaliselt, kui meil on saade neljapäeviti, siis meil ei ole tihti võimalust neid teha, et seal oli hea võimalus, me saime teha need panuseid. Andre võttis Tammeka uue peatreeneri esimese mängu 2-2-ga kodus Kuressaare vastu tuli võit. Ma ise mängu ei vaadanud, ma panin sinu järgi selle panusega iseenda isiklikult kontolt. Statistika järgi ei olnud nagu mingi super hea bett. No jah, et suht selline meh, aga noh, kui 1-8 mis close'is, et selles mõttes peab nagu rahul olema, et... Kui ma ei eksi, siis meil üks Discordi jälgija pani seal mängus Under 2,5, Tammeka 1-0 võidu ja mingi äkki Under 1 või Kuressaare Under 0,5 ära. Et seal hititi päris hästi, et Eesti liigas need Underid on üldiselt nõrgemad tabeli, nõrgemate poolte mängude puhul. Tihti need opening price'id on nagu päris head. Jah, et suht bookmakeritel, no mis ma ise nagu spekuleerin, ma ei taha nagu kaua jääda, aga ilmselt kuna see bookmaking on nagu natukene primitiivne seal, siis võib olla, kui sa toome Tallinna Kalevi näite, kui sa saad Levadialt 9 tükki sisse ja siis järgmine mäng sa mängid enda nii-öelda võrdsema vastasega, siis see over-under nagu võib-olla on inflated ja sealt see võib-olla nagu vahega tuleb, et kui liiga esimesed löövad siin tagumistele puuri täis, Eesti liigas teatavasti see esimeste viimaste vahe on nagu väga suur, siis võib-olla see over-underga nagu sellepärast tuleb ka nagu see liin natuke kõrgem, kui ta tegelikult peaks olema võrdsete meeskondade puhul, sest lihtsalt need mudelid nagu see input, mis sa seile annad, noh, sealt lihtsalt nagu toorelt tuleb selline hind. Okei, aga teeme mõned panused ka. Ma võin minna esimesena. Et kuna meil ka NBA playoffid on käimas, siis me pole nagu väga pikalt siin nagu mingid NBA panuseid teinud. Ma mõtlesin, ma teen igast mängust ühe mingisuguse panuse. Täna ööseks siis. Jaa. No selge. Alustame Denveri mängust. Seal on mul üks kõige lemmikum. Kas siis kõige lemmik? Ei ole kõige lemmikum, aga võta mängijate 12 duubelit, mis see on. Ma otsin Aaron Gordonit, aga võta korra lauapallid. Coolbetil on see väga huvitav. Nende nii-öelda NBA player propside offer on nagu saanud Boosti, jah, et ilmselgelt on neil siin uus provider tekkinud ja nagu see valik on läinud võrreldes siin eelmiste hooaegadega Coolbeti player propsidel nagu väga-väga palju laiemaks, mis puudutab NBA-d, et meeldib näha. Mulle endale meeldib Aaron Gordoni lauapallid over 7,5, 4,62. Paneksin sinna 50. Ossa, kurat. Ja, ma ei hakka... Ma panen vähem või? Oota nüüd. Okei, pane ära. Lasin selgitada ja mõelda. Oskar ärkas täna hommikul üles mõttes, et today I am comedian. Ühesõnaga, Aaron Gordon, miks ma selle teinud olen? Gordonil on lauapallide stats on see hooaeg olnud kõvasti all, aga siin küll esimese 2 mänguga sample size on väike, aga ajalooliselt on ka Gordon nii-öelda oma siis laua produktiivsust nagu play-offides tõstnud ka, et ma nagu arvan, et pikas perspektiivis on see okei panus. Teine panus, mida ma teen Nixi... Tulete meeles väga pikas perspektiivis inimesed ärgi sattuge. Nixi ja Pistonsi mängus... Kontor vähem raha. Nixi ja Pistonsi mängus ka ühe panuse. Võtasid mängijate viskeblokeeringud. Ja siin ma panustaksin sellele, et OG Anunobi võõrsil Detroiti vastu ei tee blokki 2-6-6-ga. See ootus on... Kui sa peale vaatad, see näeb välja rohkem nagu tsentri oots, mitte tagamängi / ääremängi oots, et... Aga üks defensive player of the year'i kandidaat juba aastaid. Absoluutselt, ei, väga hea kaitsemängi, aga tundub natukene ikkagi mulle liiga kõrge see oots ääremängi kohta. Paneksin siia siis 50 ja ma teen
ja nagu Shea ütles siis, et juba võib Gordoni tabeltabelit ka 12-ga panna, aga ma selle jätan võib-olla kombosse, vaatame. Ma võtaksin siis viimane mäng, kus ma pean panuse tegema Memphis ja Thunder. Ja siin nüüd on natuke liikunud see ootus, mida ma tahtsin panustada, aga laias laastus on nüüd see seis selline, et Memphisil on selge vastu seina, 0-2 kaotusseis ja kodus on võimalik panustada spreedi pluss 9,5, 1,92, et esiteks juba margin on ju, väga madal margin, 1,92 on ju, et siin nagu liiga, NBA puhul muidugi mitte mingi täiesti unheard of, aga no ikkagi, kui sul nagu mingisugune nagu ängel on või nagu mingi mõte on nagu ja sa saad nii madala marginit, et siis on nagu minust täiesti okei minna peale, et ma ei tea, või Kristjan, ma küsin sult, et nagu sa mult ei küsi. No ma küsin sult, Andre, mis sa arvad? Koduvõistkond selg vastu seina, Ja Morant. Jah, mulle väga meeldivad su argumendid ja ma ise ka arvan, et tihtipeale see Game 3 nagu on see, kus nagu kõige rohkem adjustment'e nagu seerias nagu nähakse, et seal nüüd on tehakse korrektuurid ja ma arvan, et see liin on võib-olla nüüd sellepärast, et see Memphis no suht õnnetu laias nägi välja Oakissi Oklahomas, et ma arvan, et see on selline hea koht võib-olla ka, kus nüüd rahva nagu vastu minna, et siin kõik nagu võib-olla arvad, et no nüüd tuleb ilge saun on ju, et siin tegelikult ju meeskonnas nagu kvaliteet. See bett võib ilmselgelt väga halb välja näha, aga lõpuks ikkagi play-offis koduvõistkonda saada, ilma et see võistkond oleks nagu vigastustest räsitud, saada 9,5, ma ei tea, Kristjan, see on päris kõrge spreed. Ja mina ei julge sulle küll siin vastu vaielda. No aga siis saada teele see. Ma saadan teele. See 50 eurot. Ja ilma referralit, nagu naksti. Nagu naksti. Ja Andre, me oleme sinu juures. Ja kuna mul ei ole laias laastus seekord midagi bettida, siis ma lähen panen enda selle Champions League'i ära, et NBA ja Champions League'iga meiesuguste meeste jaoks on selles mõttes köki-möki. Lähme täna Highlandis. Ja ma võtaks Internationale double chance esimeses mängus, mis on põhimõtteliselt on selline, et lihtsalt Sa laed kõik 150 sinna ära? Ma arvan, ma panen küll jah, kui te just ei taha minu steiki võtta, kui te ei taha, et mulle Champions League'is ma eeldan, et see läheb läbi. Oi, ma juba panin. Nagu naksti. Nagu naksti jah, nii lihtsalt. Ja räägi veel. Aga ei jah, et kui teil oleks olnud, siis ma oleks see vaatas ära, et panidki kõik 150 sinna. Aga ei, mulle meeldib ja ma arvan, et see võib olla nagu isegi mänguajaks nagu liigub natuke vastu, et siin tulevad need korrektuurid. Ma huvi pärast vaatame kiiresti, et mis mujal võiks olla, et kas said hea hinna ka Coolbetist või... Hakkame kohe analüüsima. Ma vaatasin ja oli suhteliselt top price'i juures. Sa hakkad 1,5. Sa oled vist vales kohas? See on Roomaga mäng koduses liigas, et me otsime Champions League. Ja esimene handicap 0,5. 2,19 on average, said üle average'i, aga väga marginaalsed vahed. BetSafe'is saab isegi sendi parema, aga okei. Aitäh panuse eest, Andre. Ma olen ise ka suht... Mis Champions League on võetud, NBA on võetud, nagu mis saaks olla veel rock solidima hinna pressinguga? Teeme siis mingid lahedad Cramo betid ka, et inimesed ei pea siin 5 päeva ootama, kui mingi Inter hakkab mängima, et saab ka instant action, mäng hakkab 2 minuti. Mäng hakkab 2 minuti pärast. Oi. Ma tegin kohe siin Sven Kaldre 75, et tegi esimeses mängus täiesti imelise esituse, aga teises mängus viskas, kui ma ei eksi 0 punkti ja sai suhteliselt vähe mänguaega, et Timma on seal ka tagasi võrreldes esimese mänguga ja ma pean kiiresti teise panusest leidma siit mängust, et... Pluss arvesta sellega, et ei tea, kuidas siin ka see vastuvõtmisega meil... No õnneks saab Interile NBA-le juurde. Saab juurde keevitada. Saab juurde toppida salaja. Ma arvan ka. No Kurvas 9,5. Siin Tapee laudu soovitati Discordis. Jaa, mulle see meeldis. Ma võtan need Tapee under lauapallid, et see mees tundub, et ta väga palju ei hooli sellest Keila KK seeriast ja ma arvan, et täna, kui tuleb ka see suurem blowout, siis äkki Meyers sööb neid tsentri minuteid ära, et oma 15 minutit ta teeb ja peab lootma, et Cramo viskab piisavalt palju sisse, et tal ei ole võimalust neid ründe lauapalle seal Egert Halleri vastu võtta. Et minu 2 panust on tehtud.
aga okei. Ja meil on kombo aeg mingi kombo on vaja ka veel keevitada. Ma eeldan, et me seda sind... proovi seda AP Under ka võtta, aga me vist ei saa seda... Äkki jätad need propsid kombost... Okei, kuule, võtame Gramo spreedi äkki. See on minu panus, sa ei saa mind pidurdada. Loomulikult. Ma just kardan seda, et nagu mäng hakkab ühe minuti vast, et võibolla... Aga no proovime. No pane peale. Gramo spreed. Inter. Ja siis paneme selle Memphise või? See tundub. No paneme Memphise, see on ilus. Ja paneme... Mis sa tahad? Gordon double, et... Ja koefitsiendid on suletud. Ma olin ilmselgelt liiga aeglane. Olid. Aga laivis äkki kohe avaneb. No paneme teised asjad ära. Inter viik topelt võimaluse vabandust. Siin meie vaatajad praegu näevad reaalaas, kui keeruline on panustamine, et see tegelikult ikkagi on... Mõtlete, et see on nagu lihtne, aga tegelikult on palju rohkem stressi. Igal juhul, jah, Memphis pluss 9,5. Eriti, kui sa hakkad ootse 2 minutit enne mängu algust vaatama. Oled õiges kohas. Ja siis vaatame, kas me saame äkki laivis. Kell on ka saanud 7, et siin... Oled muidu ise, ma tean, sa oled suur Gramo fänn, et sul siin süda valutas selle selliseeriaga, et lähed seda Keila mängu praegu vaatama ka või kuidas sellega on? Sellega ei lähe. Ma ütle, kas ma olen õiges kohas või ei ole, ma ei näe seda. See mäng vist ei ole äkki laivi ilmunud, aga sa võid alati otsingusse kirjutada Kalev. Ma olen nii algaja live panustaja, et ma ei tea, osadel pukidel tulebki tal laivi siis, kui mingi esimene sekund hakkab ja osadel on ta nagu täistunnil. Aga võib-olla siis teeme lihtsalt nii, et pane see... Paneme mingi Pane Aaron Gordoni tabel ja saada teele, et muidu ei taha või? Või mis sa tahad? Sul on mingi MMA äkki? Lükkame Paavo MMA äkki see. No lükkame Paavo MMA. Praates, paneme kõik Praatesele. Eelmise nädala kombo. See on õige, et kui ise hakkama ei saa, siis äkki Paavo aitab välja, et see on... No meil juba üks Praatese kombo viimane leeg on, et tundub crazy sinna peale minna. Aga samas... Et Cage Young sarnaselt sellele Wellmakerile on siis peale seda Contender Series'st. Kuule, Super Mario ütles, Keila läks 2-0 juhtima, vaata äkki ikka saad laivis, me saame nüüd parema ootsi. Me ilmselt ei jõuagi selle saate. Ja nii läheb saate järgmised 30 minutit, saate vaadata, kuidas me üritame leida kombosse kolmandat Sest leigi. Me teame, et... Aga kuule, on olemas laivis nüüd päriselt? No... Kalev. Pane otsingusse Kalev lihtsalt. Ja. Noh, sõidame. Paneme siis selle MMA-ga. Paneme kõik. Ei karda. See läheb läbi ka. Ja noh, selles mõttes siit tasub õppida, et... Seda ei saa pettida, seda ei saa. Ja Ansip ütles ka, et... See laivis ei saa, referelisse saate. Okei. No siis läheb nii, nagu oli. Aga Ansip ütles ka, et teeme loosi ära, tahaks rahulikult Kalevi mängu vaadata, et lähme liigume edasi. Panustaja Paavo. Aga enne loosi kiirelt räägime Paavo asjad ka üle. Väga kiiresti. No väga kiiresti. Taltek setlis. Taltek, Paavo, jälle vinner kirjas. Kõik mängud. Easy money. 15 punkti oli vähe. 14 küsimust. Ei aidanud isegi. Mina ainult tagantjärgi vaatasin, Paavo oli ainult 0,5 unitit. Kardab. See oli vähe. Aga Paavol on vist see nädal ka panus tegemata, jah? Et me siis tuletame Paavole meelde, et on äkki Austria korvpalliliigast mõni mahlane ots. Võib-olla. Ega selles mõttes ju need teravad panustad, et me ju ei oska, et maailm on ilmselt siin päevas on mingeid 10 000 evente, kuhu... Näitame see Paavo number ka ära, et siis on see ka tehtud, et Paavo... Seda aastat mõtled? Jah. No päris ilusad täpsed numbrid. Täpselt 8 eurot. Aastalt see tahakski retiremendi kohta. Mul on muidugi küsimus, Andre, et kus on selline asi nagu Paavo all-time tulemused? On siuke asi ka olemas? Ikka on. Mõttes, et... On nii? All-time tulemused. Siin on see praegune käimas olev ka sees, jah? Paavo on panustanud peaaegu 51 455 eurot. Selles mõttes, ega mina ju ei halda seda tabelit, et seda Paavo ise teeb. Aga 883 petiga 16,6 roi. Aga nii palju, kui ma tean, siis peaks olema küll seal kõik koos. Mul legend. Aga okei. Aitab legendidest. Eelmine nädal... Lähme selle osa juurde, mida kõik inimesed tahavad. Miks inimesed tegelikult tulid, jah? Mingi tund 05 on juba türa Oskar. Lõpeta ära, anna rahana. Ma ise mõtlesin, äkki meil on ikka veel midagi, et kuidagi pikendada asja, et noh, aga ei. Oota. Küsin, Martin, kas sina oled valmis? Sealt tuli ja pöial. No hea küll, laseme siis inimesed starti, meil on Kuulbeti 500 eurot välja loosida.
paadi peal on seekord inimesed. 5 euri, kes saab top 5 meie pekkidest? Okei, no mina pakun Super Mario from Estonia teeb kindlasti tugeva soortuse. No mina ütlen, et King of Oats saab top 5. Jälle? Kas ta üldse osaleb? Mina olen selle mees, kes vabandust, ta ei osale vist. Ma ei ole näitada siin nimekirja. Okei, ma võtan siis Schofield'i, sest see on ainult nimi, mida ma näen siit. Tahaks tegelikult võtta John Jonesi, aga kuna ma ei tea, kas ta ka siin on, siis ma võtan siis ma võtan John Jonesi, et esimene double champ ajaloos. Teeme siis, et kelle mees saab nagu parima koha saab teistelt 2-5 euri. Ja kui me näeme, et top 5 peab olema, muidu on võid. Muidu on võid. Teeme stardi ära. Läheb. Ja Janek Tallinnas sarnaselt eelmise korraga mees ei õpi. Hakkab alguses minema ja kuhugi ei jõua. Võt siin pannakse nüüd, et see on hüüumärk puust, et see tundub ka, et see tundub teema, et sa saad kiirust juurde, et siin on inimesed teavad, mis see nagu meta on ja nad... Schofield pani ka puusti. Ja Janek juba vajub sinna. Janek ilmselt vajub põhja sinna. Ahah, nii siin on Heks on muidugi terve sõidu nagu seal ees püsinud, võib-olla tõesti püsib ära. Aga ei, ja nüüd hakkavad võitjad alles tulema. Ja kes? Kohe siit teeb nüüd kindlad. Ma paneks laivis Heksi favoriidiks. Mul on tunne, et ta hoiabki ära. Ja hoiabki ära lihtsalt terve tee. Ikka tuleb keegi teine ja Kalevi poeg 69. No see vend teadis, ta oli juba siin mõrel. Kalevi poeg oli olemas ajastus ja ta on juba olemas. Ei ole vaja üldse taimerit ette panna, Kalevi poeg on juba valmis. Mis Kalevi poja Discordi muidu kasutaja teab keegi või? Ma ei mäleta. On Kalevi poeg? No ta on küll. Ja Super Mario jäi 5. Super Mario 5, nii et aitäh Super Mario, tänu sinule ma saan Kristjanilt Andrelt 5 eurot otse taskusse. Heksi, see uppumine oli minu jaoks ikkagi... Ta lihtsalt kadus. Peale seda Kosker ütles, ta hoiab ära. Ta oli ikka top 50. Ühesõnaga, palju õnne Kalevi poeg. Mis ta tegema peab? 69. Mis tegema peab? Kirjuta Visper ja siis saadki 5 sotti. Sealt tuleb tõesti see suur S-burgereine, kus liha kvaliteet on mõne inimese arust alla igasuguse arvesse. Aga sellega on hea lõpetada. Olekul alati vabandused varrukast võttana. Ega mida sa siin nüüd lõpetad? Sul on ju töö tegemata täiesti. Meil on vanda veel Coolbeti 2.25. Õigus. Jaa, 2 inimesele Coolbeti kontole 25 eurot selle eest, et nad osalesid selles loosis ja panustasid väga huvitava või hea selgitusega panuse. Mina olen esimesena. Võin sluvata. Me tegime ise ka selle panuse, siis on nagu narr nagu mitte anda. Et ma tean, et seal Discordis oli üks inimene, kes panustas ka tapee lauapallide Anderile. Ei olnud sükast asja. Minu meelest oli. Ma muidugi jõudsin ära unustada, mis selle kasutaja nimi oli, aga mul juba tuli meelde. Roland 1121. Palju õnne, Ralts. Sina said minult 25 eurot Coolbeti kontole. Saada ka Visper. Andre. Ja mina annan oma raha ilmselt, mitte oma raha, vaid siis Coolbeti raha ilmselt Eesti James Bondile. Ralts ütles, et ta juba eelmine saade sai. Päriselt. Oi, kosmektid on meil sassis. No see on juhus, no läks seekord nii. Jah, teeme nii, et siis Ralts järgmine kord sa ei saa, aga pane ikka hea õpetus kirja. Aga mina annan Eesti... Ralts lubas muuta. No oskad peast või? No muudame, siis ütle, kes sa annad ja ma... No ma annan enne ära, et Eesti James Bondile Joosep 007. Mulle väga meeldis analüüs, kui Levadia sai Kalevi vastu 9, siis peaks Kalju 3 ikka saama. Täpselt sama arvasin ka mina ja tuli 6 tükki, nii et palju õnne. Minule täitsa meeldis see panus. 25 eurot. Ja nüüd ma saan aru, et me peaks siis Roltsi 25 kellegi teisele andma. No ma annan siis... Muidugi väga aumeesed siin... Väga aumees Rolts, tõesti, me hindame seda. Ma annan sükse kasutajana nagu Foure. Tammeka. Jaa, et tal oli siin pikk selgitus, miks Tammeka ja Kuressaare mõlemad meeskonnad ei skoori ja nii ka ju läks, on ju. Et oli võitev panus, et Foure, sulle on 25 eurot Coolbeti kontole, ole hea.
ole hea, saada Visper. Wolfi küsib, et millal on järgmine saade, et Andre, sina oled meie ajakava mees. Millal on järgmine saade? Mul ei ole õrna aimugi. Ei, tegelikult see... 2 nädala pärast. Ma julgeks pakkuda, et on 2 nädala pärast. Ja, et oleme tavalises graafikus tagasi. Selline saade. Rahvas on Tapeel juba 3 lauda koos. Lähme ruttu ära enne, kui siin inetuks läheb. Ja, no Tapeel on 3 lauda koos, aga... Mina ei tea midagi, see pett oli Discordis. Ühesõnaga, selline saade, aitäh, et vaatasite, palju õnne võitjatele ja... Põgeneb. Need lauad, me põgeneme enne, kui Tapeel 5 lauda koos. Nägemist.